Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Sapangaq immikkoortut sisamaat, ilerasunneq, atuakkiortoq John Steinbeck, nutserisoq Ulloriannguaq Christiansen, atuffassisoq Christian Peter Christiansen. Kingullermik killiffigaara Juaannap palasi oqarfigigaa Kiinalu katissamaarnerminnik. Eqqaamiuilu akuersaarujussuartut. Palasi oqarpoq: Tusarlugu nuannaarutigaara eqqarsaatisi siulliit ajunngitsuusimammata. Guutip pilluaqqulisi qitornakka. Kaajallakkamilu aniartorasuarpoq inuit assaartiteraanni. Kiinup sapangaq assamminik eqeqqippaa. Pasillerpalulluni qineqattaarpoq. Ajortup erinarsuutaa siutimini nipeqartuarmat sapanngallu nipaa aanngartingajallugu. Eqqaamiuisa kinguleriiaarlutik Kiinup illua qimagalerpaat angerlaallutillu. Juaanna innerup killinganut issiterpoq, igaasarlu marraasoq eertanik uusunik imanik qulangiullugu. Kiinu matumukarami silammut alakkarpoq. Soorlumi pisartoq ikumatitsivippassuit pujuat naamasinnaavaa. Ullorissat erseqqarluttut isigisinnaallugit unnuallu silaannai isugutattoq malugisinnaallugu. Ilummullu anersaarukkumanagu sorluunniit tippiminik asserpai. Qimmip saluttup ornippaa tikikkamiullu issuttorluni, soorlu erfalasuaraq anorimit issuttoq. Kiinup nakkuppaa isiginngitsutullu illugu. Qilaammi killingusaa maanna pitarsimavaa nunamullu takornartamut sungiusimananngitsumut appakaassimalluni. Kiserliortutut sernissortissaqanngitsutullu misigaaq. Soorlumilu pillertannguit inimiutaasartut qarlulanerat aammalu naratsit naraserlugillu quaartorpalunnerat ajortup nipilersuutaanik akisuaneqartoq. Kiinu uulikullaammerpoq tippiminillu ulilluartitinnerulluni. Sapangaq itummamini eqisimajuarpaa kissatsisimanera maninneralu malugisimallugit. Tunumini Juaanna kaagiliassaminik naqittaarpaluttoq tusaavaa. Misigaalu inuunini kissarneq isumakuluuteqannginnerlu taqqamaniittut. Ilaqutariinnik erinarsuut qitsuarannguup nipaarusaarneratut taqqamannga tutsiuppoq. Massali nammineq siunissami qanoq innissaanik oqaloreersimalluni siunissaq eqqartukkani pinngortittutut ereersimavaa. Pilersaarummi piviusuuvoq. Suullu upalungaarsaatit immut misilittakkatut nalliutereersimallutik. Pilersaarusiaareersimasoq takorlooreersimasaq piviusutulli tigussaatigaaq. Suujunnaarsitaasinnaanngilluinnarpoq atortuulernissaminulli akornuserneqarsinnaalluni. Taamaattumiguna Kiinup siunissaa piviusuusoq. Kisiannili nalornisoorutigiunnaarniariaraa pissaanerit allat siunissaanik aseruinissaminnut piareereersimapput. Kiinup tamanna nalunngilaa saassussinerallu akisinnaajumallugu upalungaarsimaniartariaqarluni. Nalunngilaattaaq nalaatsornerinnavikkut pinngitsumik iluatsitsigaangata tamanna Guutit iluarisanngikkaat. Nalunngilaa angut imminut iluanaartissimagaangat Guutit akiniartaraat. Taamaattumilliuna Kiinu pilersaarusiornissani aarleriisarsimagaluaraa. Maannali tassa pilersaarummik pilersitaqareersimagami pilersaarusiani tamanna qimarratigisinnaajunnaarsimavaa. Avataanit saassussisussat naapissinnaajumallugit Kiinu silarsuarmut malartaasernialereerpoq. Isaasa isumaatalu navianartoq takkutsinnaguli alapernaalereersimavaat. Suli matumiitilluni angutit marluk palligukkiartortut takuai. Aappaa qaammartartulik nunamut angutillu taakku marluk niuinut seqersimasumik. Illuata ungalusaata ammarnagu ilummut appakaakkamik illunnguata matuata tungaanut sioqqipput. Kiinup ilisarai tassaasut nakorsaq kiffaalu ullaammat isertarfimmik matuiisoq. Kikkuusut takuleraluarlugit Kiinup inussami nagguaasa ameersiterneri nippaasuusiinnarpai. Nakorsaq asuuna pilersoq: Ullaaq ornikkama angerlarsimannginnama aggerasuarniarpungali qitornat misissoriartorlugu. Kiinup matumik assiisimasup isaani uumissuuneq ikualasutut ersippoq. Aarlerinermik ukiorpassuit qunutitaasimanerup nalunaaqutsiussaanik akoqarluni. Qitornara ajorunnaalereerpoq. Naatsumik oqarpoq: Nakorsaq qungujuppoq. Isaali sinersuisa issusuut tunuanni taamaattoq qungujugatik. Oqarporlu: Ikinngutiga. Sukorpiuunip kappua ilaannikkut kingunipilulissuusarpoq. Navianarunnaartuusaartaraluarpoq. Taavali sumi kalerriinngivilluni. Puf! Qarluuni seqqortippai qanoq pilertortigisinnaanera erseqqissarniarlugu. Nakorsatullu pooqattani illuani tigoriarlugu qaammartartumut seqerfigitippaa. Nalunnginnamiuk Kiinup naggueqataasa qanoq nakorsaanermut atortut tamaasa asaaritigigaat kukkusussaanngitsutullu tatigitigalugit. Ilaannikkut, nakorsaq nangippoq. Ilaannikkut avat toqunikunngortarpoq. Imaluunniit isi tappingerluni qatigalluunniit nukillaarnikunngorluni. Uu, ikinngutiga, sukorpiuunip kappua nalornisiginngilara, katsorsarsinnaavaralu. Kiinup kamannera uumissuineralu aarlerineranit inangerneqalerput. Ilisimaatsuinnaavormi. Anersili nakorsaq ilisimasalik. Nammineq ilisimaatsussutsi qularutigisassaanngivissoq immaqa nakorsaq silatuuvoq. Akerlilerniarsinnaanngikkini misigaa. Inuiaqatimi pulasineqartuarsimanerattut pullammut pulasineqarpoq. Pulasineqartuarumaarpullu oqarsimanermisut atuakkani allassimasut namminneerlutik qularnaarsinnaalersinnagit. Kujutiisup inuunera peqqinnissaalu akiginiarlugit misiliigaluarsinnaanngilaq. Illikaamivorlu nakorsarlu kiffaalu illunnguamut isertillugit. Nakorsap puttummat Juaanna ikumatitsivimmit nikuippoq tunuariarlunilu. Qitornami kiinaa uligussamik ulippaa, nakorsarlu tungiminut aallarluni isammat qitorni eqitertorpaa, Kiinulu kiinaa innerup tarrartalersugaa isigalugu. Inna sikimmat aatsaat meeraq nakorsamut tunniuppaa. Qaammartartoq saqqartiguk. Kiffaq taamaaliormat nakorsap meeqqap tuia misissutsiarpaa. Taamaalioreerami eqqarsalertorpoq. Eqqarsalertoriarlunilu kujutiisup isaata matua malakarteriarlugu isaa misissorlugu. Kujutiisu avatersoqisoq nakorsaq arriitsunnguamik sikisarpoq. Taannaqami taamaassisoralugu, oqarpoq. Toqunartoq ilorparpallaareersimavoq. Malunniuttussanngulereerpoq. Haa, takoriassagissi. Isaata matua singitippaa. Takuat, tungujorullereersimavoq. Kiinullu annilaangalluni nakkukkamiuk ilumut tungujorullilaalersimasoq takuaa. Naluaalu taamaaleqqammersimasuunersoq taamaattutoqaasimanersorluunniit. Kisianni pullammi pisaareersimasutut ikkami misiliigaluariarsinnaanngilaq. Qaammartartup qaammarnata nakorsap iseerikasimarsisut seqersimavai. Toqunartup peerussutigisinnaagunagaanik nakorsaatississavara, oqarpoq meerarlu kiinumut isaallugu. Pooqattaminit puiaasarannguaq qajuusaasanik qaqortunik imalik inissaanullu puussaa tiguai. Qajuusaasallu pooriarlugit puuat matullugu. Puuliussanilu allamik pooqqeriarlugu puuliussani taanna aamma matullugu. Suligasuaqaluni meeraq tigugamiuk qarluaq alleq ulitillugu piumassuserinngisaanik aatsartippaa. Inussaminillu silisseriaqisunik iititassani toqqusaavinut mangullugu oriariarsinnaajunnaarsillugu. Natermillu qummuattannguaq pulkikimik imalik tigugamiuk Coyotito najorsisilaarpaa. Tassalu inerluni. Meeqqap isaata matua isigilertoqqeriarlugu ipummerpoq eqqarsarpaluttutut. Taamaallunimi meeraq Juaannamut utertillugu tunniukkamiuk kiinumut saappoq. Nalunaaquttap akunnera ataaseq qaangiutsinnagu toqunartoq malunniutissangatippara, oqarpoq. Neriuutissaqarporli nakorsaatip meeraq inuunini naallugu ajoquteqalernissaanit annaasinnaassagaa. Nalunaaquttalli akunnera ataaseq qaangiuppat takkuteqqissaanga. Immaqa nukappiaqqap annaannissaanut inortuinaga ornigussimavunga. Anerterulooriarluni animmat kiffaata qaammartartulisarluni malippaa. Uligussamik ulissimallugu Juaannap qitorni asannippaluttumik isumaaluppaluttumillu nakkuppaa. Uiata ornippaa, uliguarlu kiviimillugu meeraq isigalugu. Coyotitop isaata matua malakartissallugu assani kivillugulu aatsaat malugilerpaa sunaaffaana suli sapangaq tigumiarini. Tamanna paasillugu karsi iikkap illinganiittoq ornippaa. Annoraaminerlu alittortoq karsimit tigoriarlugu sapangaq poortorlugu. Taava teqeqqut arlaannukarpoq. Inussaminillu assaganngualioriarluni sapangaq inissikkamiuk assakki saallugu manissarlugulu malunnartuerusarlugu. Naammassigami ikumatitsiviup killinganut Juaannap allamut saassanani qitornami kiinaanik nakkussilluni issiavigisaanut uterpoq. Nakorsaq illuminut uterami issiavimmut ingippoq nalunaaquttanilu takullugu. Kiffami unnukkorsiutissaminik sukkulaammik iffiamillu pitsammik paarnanillu pajummanni nerisassani narrassimarpaluttutut nakkuppai. Kiinukkut eqqaamiuisa illunnguini sivisoorsuarmik eqqartortualigassartik oqaluuserilereersimavaat. Siullermik mianersortumik, soorlumi misiliinerinnaagallartumik. Kulluminnik imminnut takuteqattaarpaat sapangaq qanoq angitigisoq. Qatimaalaarpaluttumillu nalliummisarniarlutik kusanassusia oqaatiginiarlugu. Tassa maannamiit Kiinu Juaannalu malittareqqissaalissavaat takuniarlugu inuit pisuussutsimit pineqartut allat tamaasa assigalugit allanngortitaalluinnassanersut. Tamarmik nalunngilaat sooq nakorsaq aggersimasoq. Inuuvormi allanngortitassaanngitsoq. Tamarmillu suniarnera nalornisigiallanngilaat. Kuussuup akuani aalisagaqarpassuit immami qillaalullutik qimarrapput. Aalisakkat annerusut ataatsimoortut neriniarlutik imminnit malersuisut angujartuinnavissullu qimarratigalugit. Aalisagaaqqat aalisagarsuillu misaarpaluat inuit illunnguaninngaanniit tusaasinnaavaat. Isugutak immamit nalliuppoq. Orpikkat kaktussit naasut pilutakkaarsuit kapinartullit orpeeqqallu kuseriarneerarpassuarnik tarajornitsuneqallerlugit. unnuap teriai nunami pingaleqattaarput kissavinnit piniaarineqarlutik. Qimmiaraq qernertoq saloqisoq isimi qulaasigut sungarpallarissunik milalik Kiinup matuanukarpoq ilummullu alakkarluni. Kiinullu qiviarmani qiimmatsannermit issuttungaarami iloqutiniluunniit katagartingajakkunarpai. Alarmanilu ajuallannermit aqussiterluni. Ilummut appakaatinngilaq. Illiuppaloqalunili Kiinu nakkuppaa puuguttamit eertartortoq. Naggataatigullu puugutaq Maisinit kaagiliamik ippaaserluni ippaqqissaaraa. Kaagilu nereriarlugu pulkimik iggiserluni. Kiinu nerereerluni sikaritsimik imusinialeraluaq Juaanna nipittuullugu kiinoorpallappoq. Uiata qiviaramiuk isaani annilaarpalunneq takullugulu nikuikkasuarluni orninnasuarpaa. Tunungerlugulu tueq qarsullugit ammut qiviaraluarpoq. Illunnguarli taanaartoorlugu. Avalequtaaluit ikumatitsivimmut isimmippai. Ikuallallutillu qaammarmata Kujutiitup kiinanngua takusinnaalerlugu. Aappilarullersimavoq. Anersaartorniarnera naalliunnaqaluni eqinnguatalu illuatigut qappiorluni. Naavisa nukingi noqarsalersimapput. Meeraq napparsimasorujussuanngorsimavoq. Kiinu nuliami sanianut seeqqummerpoq. Tassa nakorsaq ilumoorpoq. Juaannamut pigunaraluarlugu imminut piinnangajattutut oqarpoq. Uummataa manngertillunilu pasilliinermik pulaneqalerpoq. Qajuusaasallumi qaqortut puigorsimanngilai. Juaannap ukamaarusaarluni ilaqutariinnik erinarsuutinnguaq naalliuppalulluni anertikkartumik niperujuulerpaa. Soorlumi navianartumik ingalatsitsisinnaasutut tatigalugu. Naalungiarsuk pakkusimasaa taliini merissatarivoq, timinilu tamanut iliortillugu. Kiinu paatsiveeruppoq. Ajortup nipilersuutaa niaquani kaattarpoq, Juaannap erinarsornera tusaasinnaajunnaarsingajallugu. Taamaalisillugu nakorsap tiitorfik sukkulaatitorfini imaarpaa. Kaagisukkamillu sequnnikui katersorlugit. Assani saviatsimut allarteramigit nalunaaquttani takoriarlugu nikuippoq pooqattanilu tigullugu. Kujutiitup ajorsinera illunnguanut siaruaatilertorpoq. Kaannermummi tulliulluni napparsimanertut piitsunnguanut navianartigisoqanngimmat. Isussuummersoqarpallapporlu. Soorlu naluneqanngitsoq iluanaarnerup ikinngutit ajortut nassatarisarpai. Akuersaarlutillu sikisaramik nikuipput Kiinup illuanukarniarlutik. Tippiminnik ulissimallutik. Taarnerani ingerlaarput. Tassuugutsianngoraalu Kiinup illuani tamakkerlutik katersuuteqqillutik. Qeqarput ukkissillutik. Iluanaarnerullu ulluani pisoq ajuusaarnarnerarpallattarlugu oqarlutillu: Suut tamarmik Guutip assaaniipput. Arnatoqartaat Juaannap sanianut issitsiterput. Pisariaqassappat ikiuunnissaminnut upalungaarsimajumallutik tuppallersaajumagaluarlutilluunniit. Taamaalisorlu nakorsaq qiillaallariarluni iserpoq kiffani malitsigalugu. Arnatoqqat kukkukuuaqqatut ilillugit piiartippai. Meerarlu tigugamiuk misissoriarlugu niaqua assamminik attorlugu. Toqunartoruna sunniussimasoq, oqarpoq. Qaangiutitissinnaasoraara. Sapinngisannik iliualuassaanga. Tiitorfimmut imermik qinugami amuniaq kuseriarneri pingasut imermut kusertippai. Meerarlu aatsarteriarlugu imertillugu. Coyotitu qitserartorlunilu nilliavoq. Arni isuminik naalliuppaluttunik isiginnaartillugu. Nakorsarlu pilerpoq: Sukorpiuunip toqunartuanik ilisimasaqanngikkaluaruma. Tuini qaffaallatsippai qanoq pisoqarsinnaasimagaluarnera nalunaarumallugu. Kinuli pasilliinermit tiguarneqarsimavoq. Nakorsap pooqattaa puiaasaararlu qajuusaasanik qaqortunik imalik iluani takusinnaasani alassanagit nakkuttualerpai. Meeqqap noqarsartarnera akuttusiartuaalerpoq nakorsallu tigumiaraani eqqissilerluni. Anersaarujussuarporlu sinilerlunilu meriarnermit qasutalluni. Nakorsap Coyotito Juaannamut tunniuteqqippaa. Qaangertussanngorpaa, oqarpoq. Tassa toqunartoq ajugaaffigisimavara. Juaannallu nersornippalulluni isigaa. Nakorsap pooqattani matuaa oqarlunilu: Akissaa qaqugu akilersinnaasoraajuk? Asulu nipaa inussiarnerluni. Sapangaatiga tunereerukku akiliissaanga, Kinu oqarpoq. Sapangaateqarpit? Sapangapitsak? Nakorsaq soqutiginnippalulluni aperivoq. Soorlulu Kinup eqqaamiui suinnartut ataatsikkorsuaq oqallusarput. Sapannga tamarmik sapangaqqittaannik nassaarami, suaartaapput. Kullutik tikitillu atorlugit sapanngap angissusia nakorsamut takutinniaatigalugu. Kinu pisoorsuanngussaqaaq, suaartaapput. Sapanngami taamaattumik siornatigut takusoqarsimanngisaannarpoq. Nakorsaq uissuumminnguarsinnarpoq. Aalimassa sianiginngisaq. Sapangaatimmi inissilluarsimanerpat? Anersa uanga aningaasanut mattussisarfinnut toqqorukku pitsaanerussasoq. Kinup isini allamut toraartillugillu kiinaa mersernaallak. Ernumananngitsumik inissitaavoq, oqarpoq. Aqagu tunissavara, taavalu akiligassakka akilissavakka. Nakorsap tuini qaffallatsillugillu iseerakasiisa marserusaartuartut taamak Kinup isai alaraluanngilaat. Nalunngilaa sapangaq illumi isertugaasoq. Naatsorsuutigaalu assaassaalluni toqqorsimaffiata nalaa Kinup qiviassagaa. Ajussaqaaq tuneriarnagu tilligaatissagukku, oqarpoq. Takullugulu Kinu piumassuserinngisaminik napasortat qaliap nappaqqutaasa eqqaanni natermut qiviartoq. Nakorsaq inereermat eqqaamiutillu nangaasunnguamik illuminnut angerlaareermata Kinu ikumatitannguup killinganut ingippoq. Naalaarpai unnuap nipai malialaannguit sissamut qararpalorusaarnerat, qimmit imangasissumi qilluppaluttut, anori illunnguup qaliatigut siorsuppaluttoq, eqqaamiumillu illuinit nipikisattuliorpaluk. Inuimmi taakku unnuaq naallugu itisuumik sininneq ajortuupput. Iteqattaartuartarput oqaluutilaariarlutillu sineqqinniarlutik nallaqqittarlutik. Issiatsiarami Kinu nikuippoq matumullu inissilluni. Unnuup silaannaa najuussorlugu pissangalluni nipisiassaasinnaasunik pasitsannartorsiorluni naalaarpoq. Isai taarmik pitaaniartutut qinerput. Nipilersuutipalaarmi niaqqumini tusaajuaramiuk sukassimagami aarleritsassimallunilu. Misissarissuti atorlugu unnuaq misissoreeramiuk nappaqqutip killingani sapanngap isertugaaffianukarpoq. Sapangarlu qaqikkamiuk allungiartorfiusap siniffigisartakkami ataanut assaallugu toqqorpaa. assakkanilu saallugu. Juaannap Innerup killingani issiasup isiminik aperiniarpaluttunik aalariaasii tamaasa malippai. Sapangaannilu assaallugu isertoreermagu aperaluni: Kinaana aarlerigaajuk? Kiinu akissutissaminik eqqortumik eqqarsaqqaarallarpoq taavalu oqarluni: Tamaasa. Misigaarlu soorlumi manngertumik qalerussersimalluni. Kinguneritsialeraa sanileriillutik allungiartorfiusamut naallupput. Unnuk tamanna Juaannap nukappiaraq uaasumut innartinnagu pakkusimallugu tutikkiuppaa, kakkissaamminillu niaqunngua ulillugu. Ikumatitsivimmilu aamma qinngorsimaneri kingulliit kiisa nungupput. Kiinu sinileraluaramiluunniit niaqorlukkunnaanngilaq. Sinnattorpoq Coyotito atuarsinnaalersimasoq. Nammineq naggueqatimi ilaata sunik tamani eqqortumik oqaluttuussinnaalersimagaani. Sinnattorluni Coyotito takuaa atuagarujussuarmik angingaarami illutut angitigisumik atuartoq. Naqinneri allannerit qimmitut atsigisut, oqaatsillu atuakkamiittut tamanut pisseqattaartut. Taamaalisorlu taartoq nalliuppoq, nipilersuutipalaarlu tutsiuteqqilluni. Kiinu sinimmini aalariarpoq Juaannalu itertillugu. Kiinu aamma iterpoq. Ajortup nipilersuutaa siutimi ameraasaanut qoqianngunarseruttorsimasoq. Tarrup ataani nalavoq pissangattassimaqalunilu naalaarluni. Aallu. Teqeqqumik nipi sallaangaarami namminerluunniit tusaaniartuusaagaarsinnaasaa tutsiuppoq. Tummarpallanneq nipikitsualaarsuaq. Tusarsaanngingajattumik anersaamerpallanneq soorlumi mianersoqisumik anerteerpaluttoqartoq. Kiinup naalaarniarluni anernini nunuaa. Nalunngilaalu ajortoq kinaagaluarnersoq illuminut isersimasoq aamma naalaarniarlunissaaq anersaarnaveersaartoq. Minutsit arlallit qaangiupput teqeqqumik sumik tutsiuttoqanngitsoq. Kiinu tusarroorniaannarsualeriannguallartoq Juaannap assaata mianersoqqusisutut attorpaa. Nipilu tutsiuteqqippoq. Isigak natikkut nunaannaasukkut panersimasukkut sallaatsoraalaannguamik kalikalaarpaluttoq inussallu assaarpaluttut. Kiinu aarleritsannerujussuarmik tikinneqarpoq. Aarleritsannerullu kingornatigut kamannerujussuaq nalliutinngitsuussanani. Sakissamini saverujussuani amitsumik allunaartaqarluni nivingasoq tiguaa. Qitsuttullu kamassaakkatut siumut pisseriaatigaluni ajortup teqeqqumiinneranik nalunngisami tungaannaanut kapiseriarluni qitserartuutigaluni. Assammi atisaagunartut attoraalu attukkami tungaanut kapiseriaraluarpoq eqqugaqarnanili. Kingumut kapiseriaqqillunilu atisanik eqqugaqarpallalluni malugaa. Taamaalisorlu taamak innerinnarsuuvoq niaqqumigut eqqorneqarpallakkami. Tassalu timini tamarmi annernerujussuarmit aqqusaarneqarpallattoq. Matup tungaanit siorpallariaqqaartuk arpappaluk aanngariartorpalaannguarsinnarpoq nipaarullunilu. Aak kissarluni kiinnamigut kuuppaluttoq malugaa. Tusaasinnaallugulu Juaanna suaartarpaluttoq: Kiinu! Kiinu! Nipaa amiilaarsimarpalulluni. Kamariataarujussuarsimaneratulli tassanngaannartigaluni toqqillalernerup tuffigaa oqarporlu: Ajunngilanga, qimaavoq. Satsiinnaq allungiartorfiusamut uterpoq. Juaannap Juaannap ikumatitsivimmut pereersimalluni arsap saggarpai. Avalequtiminaaluillu aamma minermut qalliuteriarlugit, supoorlugit ikummarissarlugit, illunnguaq qaamaninnguaqalersillugu. Inneq ikummarmat naneruutikunnguaq illernartitaq toqqorsimaffianit aavaa, innermullu ikeriarlugu ikumatitsiviup killingani ujaqqat ilaannut inissillugu. Aalariaasii pinasuartissimapput annilaangarpaluttumillu nilliummertarluni. Kakkissaamilu isua masatseramiuk Kiinup qaamini kimillannera aaviarpaa. Suunngilaq, Kiinu oqarpoq. Nipaali isaalu mersernarlutillu annuppalupput. Malugaalu ilumini uumissuinersuaq pinngoriartortoq. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Sapangaq immikkoortut sisamaat, ilerasunneq. Atuakkiortoq John Steinbeck, nutserisoq Ulloriannguaq Christiansen,